Kha le guai, tuni-in ah KS Lian YouTube channel panin ah i gensuk ding thuthang in ah leitung thuthang sungah a theihuai khat ahi. A Nipaw gam sung mate tu laitakin ah sandahpiahna mate lungphona nasia mahmah in ah, a nasia bek hi lo in ah amau ki-ukna tu laitakin ah kumpi nasem a kipan ulianpi mi ngate pen amau i panmun panin ah khawl in ah tu laitakin ah Nipaw sungah gam uk ding kumpi nei nawn lo zah dongin ah gam mite lungphona nasia mahmah hi. Hih tawh kisai in ah ei i theihna tan ciang kikupsukna, gensukna neisuk ni maw? A cil lamin ah amau i lungphonate pen damdam damdam in ah kipan in ah amau i deihzah ci ding maw, lungphona a neite lam panin ah lungkim lohnate hong khang tektek in ah ngongtatna mate gamtatna ci ding maw, khua sungah meihalna, innhalna, gamtat siatna a tuamtuamte pen hong nasia to tektek ahi hi. Hih Nipaw gam sung pen Bayin Sanit ci-in ah tua ki-ukna a bei zawh a democratic ki-ukna tawh 2008 a kipanin ah lungphona bel om zelzel hi mah leh tua pen a nasia penpen lungphona khat in ah zong hong kiciamteh to ahi hi. A lamdang khat ahih leh pen hih amau i lungphona sungah makaipi taktak in ah a ding cih bangin ah om lo ahih manin ah hih pen a lamdang khat in ah zong kituat khat hi. Hih bangin ah amau i lungphona sungah ahih leh pen tuma ni nih ni lai ciangin ah a si pen 300 bang a tawm pen om dingin ah liam le bai a thuak kha mi 1000 kim bang om ding hi ci-in ah zong cidamna lamsai makaite lam panin ah pulak khiatna zong nei uh hi. Tua banah hih bangin ah buaina hangin ah thong sung panin ah a taikhia mimalte thau tawh a kikapna hangin ah mi li in ah zong hong nusia hi ci-in ah zong kigen hi. Hih bangin ah a gamtatnate mipite i lungphona hangin ah amau galkap, Nipaw galkapte lam panin ah curfew, nitak vak lo ding cih a te kipanin ah thukhun tampi tak zong koihna nei pah in ah, hih bangin ah koih hi mah leh zong pen a lungphona zong bel a dai tuan lo in ah om keukeu mate, a nasia lua cih bel hi nawn lo in ah mun khatkhat ah pen om lai zeuhzeuh hi ci-in ah zong a gen uh hi. Amau i kumpi ngiat mahmah pa zong pen a panmun panin ah khawlta ahih manin ah tu laitakin ah kumpi thak ding, a ukpak ding ci-in ah numei khat zong hih lungphona a neite lam panin ah koihna zong a nei uh hi ci maw. Hih bangin ah amau i lungphonate pen a cil panin ah damdam in ah kipan hi mah leh tu-in ah ngongtatna dongin ah, meihalna dongin ah bang hangin ah hih dante hong piang tua hiam cih pawlkhat zong a nungsang thu pawlkhat etkikna zong a nei khawm to nuam hi hang. Hih Nipaw gam pen a beisa hun ukna kilak ma-in ah pen Kawlgam tawh zong kizopna naitakin ah kinei in ah tua bek tham lo in ah Aung San Suu Kyi ngiat mahmah zong pen hih a Nipaw gam ah zong a va hawh theih zelna gam khat zong hi in ah, a beisa hun in ah amah Aung San Suu Kyi i nu mahmah a Daw Khin Gyi a kici pen hih Nipaw gam adingin ah Kawlgam panin ah tanamat vaipuakpi khat la in ah Kawlgam adingin ah na a sem khat zong na hih ngeina dungzui in ah Daw Aung San Suu Kyi le hih Nipaw gam pen kinaitakin ah kiho theihna zong a om to ahihna kimu thei hi. Ukna hong kilak tak ciangin ah zong Daw Aung San Suu Kyi pen SAC in ah man in ah thongah a koihcipna hangin ah hih Nipaw amau i kumpi mahmah ngiat pa in ah zong a KP Sharma Oli in ah Daw Aung San Suu Kyi pen a ngei bangin ah khah kik nading, gam hoih kik nadingin ah zong pulak khiatna zong amau lam panin ah genna zong nei uh. A beisa hun Daw Aung San Suu Kyi i nu ngiatte mahmah a kipanin ah Daw Aung San Suu Kyi khang dongah pen Nipaw tawh Kawlgam kizopna om hi cih a gen nuam hi hang. Tua hi in ah SAC in ah ukna hong lak khit tak ciangin ah pen a Nipaw gamte pen Kawlgam tawh kizopnate pen om suak veve in ah Min Aung Hlaing mahmah tawh zong amau kimuhkhopna zong a nei ngei uh hi. Tua hi in ah hih tu laitakin ah a kumpipa om mate tun bel amau kihawlkhia khin ta in ah a beisa a hih Sharma Oli pen bang dan mi hi a, a koici dan mi hiam cih zong tawmkhat ensuk ding hi lehang. Hih a kumpipa uh Sharma Oli pen thumvei bang kumpi a sem ngei khat zong na hi hi. Kum 5 sung sem in ah, tua ciang a kik ah kum 5 sem cih bang hi lo in ah, vai tuamtuam hangin ah kum 1 sem, tawmvei sem in ah taikhia zel cih bang. Mate tua na zong pen lungphona hangin ah a taikhia hi in ah, kum cing a sep zawh kum cing ta ahih manin ah taikhia cih bang hi lo in ah, a kumpi a sep limlim pen thumvei bang a sem khin khat ahi hi. A sep masak kum ahih leh 2015 kum hi in ah, tua kum in ah zong zinlinna hangin ah Nepal gamte in ah haksatna lianpi a tuak kum zong ahi hi. Tua banah amau i ki-uk ziate a kipan mipite in ah a deih lohna le amau i gam sungte kipuahphat ding a lunggulhna uh tawh hih a kumpipa maw Sharma Oli pen ama i panmun panin ah khawlsakna, mipite i deihna tawh a khawl ahi hi. Tua ciangin ah 2017 tak ciangin ah amau i gam sunga party lian mahmahte tawh kipawl in ah kumpi dingin ah ong ngah kik leuleu hi. 2018 tak ciangin ah kumpi a nih veina ong tu leuleu hi. 2021 tak ciangin ah amau sung buaina tuamtuam, party buaina cih a kipan amau kumpi sung buaina hangin ah ama i panmun panin ah ong khawlsan leuleu ahi hi. Amau i kumpi sung panin ah Sharma Oli ong om nawn loh tak ciangin ah a zum lam panin ah kumpi thak ding khat ong teel leuleu hi. Hih a kumpipa uh pen a Deuba a kici khat hi in ah, 2024 tak ciangin ah ama i panmun panin ah hih Sharma Oli tawh kithukimna tawh Sharma Oli in ah ama i kumpi panmun pen ong luah kik leuleu in ah, tu in ah hih bangin ah buaina hangin ah a thumveina kumpi a sepna panin ah ong ngah kik leuleu in ah, thumvei vilvel kumpi sem hi mah leh a tawp dong a sem ngei lo kumpi khat in ah zong ong kiciamteh to hi. Tua thumveina ama i panmun pan a khawlna hang ahih leh pen amau sung buaina hi lo in ah mipite lam panin ah lungkim lohna, lungphona hangin ah ama i panmun pan a khawl hi zaw hi. A beisate ahih leh pen amau kumpi lam ci ding maw, mipi lam pan ahi lo, amau sung buaina, kumpi sung buaina hangin ah a khawl ahi hi. Nepal gam pen Kawlgam sangin ah a zekai zaw gam in ah zong kici thei ding hi. Amau pen a nunung pen amau i gam sung thukhun a laih tawpna pen 2015 hi in ah, Kawlgam a dingin ah mipi deihna cih ahih pah lo hangin ah Kawlgam thukhun a ki-ap tawpna pen maw, 2008 kum in ah SAC te in ah amau i nasepnate a sukha lo theithei dingin ah Kawlgam thukhun a at uh ahihna zong a kiciamteh thukhun khat ahi hi. Kawlgam thukhun zong bang dan in ah ong kikhel to kik ding hiam cih zong kigen thei nai lo hi. 2025 ong tun tak ciangin ah Nepal gam sungah amau i tuahkhak ngei loh thu khat ong tuak to uh ahi hi. Hih Nepal gam sung a pen 12% bangin a pen nasep nei lo in ah haksatna lianpi ong tuak to uh in ah, hih pen amau i kumpite lam panin ah a genkhiat bek uh hi in ah, a taktak ah bangzah takin ah a nasep nei lo tam ding hiam cih pen zong kigen thei lo khat ahi hi. Kawlgam dan mah in ah zong amau i gam sungah nasep ding om het lo ahih manin ah mundangah paikhia, Thai cih bang ei zong, mate Malaysia cih bang ei zong, Kawlgam mite a zin dan mah in ah kizin ngeingai in ah mi tampi tak pen nisim in ah paikhia den uh hi ci hi. Tua hi in ah hih bangin ah nasep nei la tam het lo banah Kawlgam dan mah in ah zong ulian nasem, vaipuak nasem neite in ah amau gam sunga kumpi nasem uliante in ah vanzatte pen a tam man pipite zang in ah amau i mipite ciangin ah nasep nei lo cih bangin ah Kawlgam dan lian mah tawh kibangin ah a om uh ahi hi. Hih bangin ah neksimna Nepal gam ah zong a tam mahmah sam hangin ah leitung bup a ki-et tak ciangin ah hih Nepal gam pen 7% kim khawng ah ong om in ah Kawlgam ciangin ah suk zaw lai in ah 60% bangah Kawlgam pen a om suk vingveng gam khat in ah zong kiciamteh hi. Amau i gam sunga uliante i tate i vanzatte pen tam man lo mahmah in ah a gei zong nek ngam lo zah dong dingin ah van man a tampipite zang in ah a om uh ahi hi. Kawlgam mahmah zong pen SAC makaipi mate Min Aung Hlaing i zi mahmah i a bek neu cihte khawng pen dollar tampipi manin a zong a beisa huin a social media ah a vanzatte hong minthang khia ahi hi. Gamukte hang mahmah in ah a gam a om mipite zawng mahmah in ah hih dan teng hangin ah gamdang ah a pai mi tampi tak ki-omin gamdang tungsa hitaleh lungkim lohna, gamukte in ah sum tampi ne hi cih thangpaihna hehna pen hong khangto pah hi. Hih bang teng hangin ah a paisa a Nipaw gam buaina hong kipat madeuh in ah pen a kumpi luipa uh i vanzat a kipan amau i omdan khawldante pen mipite tawh kitehkak in ah social media ah hong minthang to mahmah hi. Hih bangin ah social media ah amau i gamtat hoih lohna, sum ne sim hi, sum hau lua hi, kumpi lam nasemte in cih bangin ah hong om tak ciangin ah kumpite lam panin ah social media khempeuh pen khaktan nadingin ah thu pia in ah 26 bang hong khaktan mawk hi. Hih bangin ah bang hangin ah khaktan hiam cih tak ciangin ah amau i thusimte ci ding maw, amau i gamtat hoih lohna, sum nek simnate pen social media a kikhahzak ding pen a deih lohna hangin ah mipite pen heh mahmah in ah hih hangin ah lungphonate pen hong kipanto pah in ah zong a kiciamteh in ah, tua banah hih bangin ah social media te a khaktanna mate Facebook, Viber ci a kipan WhatsApp cih kiho theihna tuamtuam teng khempeuh kikhaktan ta ahih manin ah amau i gam sung panin ah gam pualam a a om innkuanpihte tawh kiho theihna pen om nawn lo hi. Gamdang a om sum thalawina a paikhiate pen teng 20 kim bang pha ding hi ci hi. A paikhia a tam mahmah hangin ah amau gam sungah pen mi teng 30 zong a pha lo gam khat hi in ah gam pualamah a paikhia pen tam mahmah ahihna kimu thei hi. Tua hangin ah gam sung gam pua a om mite tawh innkuanpihte tawh kiho theihna ong lem nawn lo in ah, tua bek tham lo in ah online tawh internet tawh huihlak nasepna vanzuakna te pen tampi tak ong sukha to pah hi. Tua hang teng tawh mipite pen heh lua mahmah ta ahih manin ah September kha ni 8 ni a kipanin ah lampi tungah lungphona ong kipan khia to pah ziahziah ahi hi. Lungphona pen Gen Z te makai in ah khangnote tampi tak tawh lampi tung bek hi lo in ah amau i kumpite i inn omna mai ah zong lungphona nei dingin ah ong pai ziahziah uh hi in ah, hih bangin ah lungphona ong neih toh pah uh tak ciangin ah amau i kumpi galkapte lam panin ah zong thau taktak tawh zong kapna nei banah, rubber thau tang cihte khong tawh zong kapna nei in ah, tui tawh zong mite pen kithehthang nadingin ah kapna zong nei kawikawi pah uh hi. Tua ni mah in ah mi 19 bangin ah a nuntakna uh ong piakkhia pah uh hi. September kha ni 9 ni in ah nasia takin ah lungphona ong khauh pai toto in ah ngongtatna, meihalna cihte pen ong kipan to pah uh hi. A masa in ah amau i kumpite inn khat ahi, a beisa in ah Sente i huhsa tawh a lam uh kumpi inn khat pen mei tawh halgawp in ah ong susia to mang in ah haltum gawp mang uh hi. Tua bek tham lo in ah amau i gam sungah thukhenna zumpi a hoih mahmah innpi khat pen mipite in ah it het lo takin ah ong haltum gawp to lai uh hi. Tua banah amau i kumpite i omna inn le lo tampi tak ong haltohna uh hangin ah gamdang pai theihna vanleng kuante mahmah zong pen kikhak pah in ah bangmah gamdang zin theihna zong om nawn lo hi. Hih bangin ah mipite ong thahat luat tak ciangin ah amau i kumpipa mate Sharma Oli pen ama i panmun panin ah ong kihemkhia ta hi. Amah bek hi lo in ah amau i panmun panin ah uliante a tawm pen mi nga bang pen thakhat thu in ah a vaipuak teng uh nusia in ah kumpi inn panin ah ong kihemkhia uh hi. A kumpite lah om nawn lo, gam uk ding lah om nawn lo. Nipaw gam sung pen hih bangin ah buaina, mipite a uk ding cih bang om nawn lo tak ciangin ah galkapte ong paipai in ah curfew ong thukhun ong koih to pah uh hi. Mipite pen kumpi inn sung le galvan koihna tuamtuam pawlkhat zong palik zumte cih bang ong lut ta uh ahih manin mipite in ah thawang pen la in ah leisatna gawp in ah ei Kawlgam dan a do kik ding cih bang pen amau lungsim ah bel om tuak het lo hi. Galkapte lam panin ah hih bangin ah thau a la a kemkhate peuhmah in ah pen hong ngap kik un ci-in ah zong mipi tungah pulak khiatna zong hong nei to uh in ah, amau i khuapi laizangah nasia takin ah galkapte panmun la-in ah koih pah uh in ah, amau i Nipaw gam sung khempeuh zong curfew nitak vak loh ding cihte nasia takin ah thukhun zong tangko pah uh hi. Hih bangin ah galkapte in ah panmun hong lak tak ciangin ah lungphonate zong dai zaw deuh ta ahih manin ah vanleng kuan pawlkhat zong hong kik ta in ah nasepna pawlkhat zong kipan kik thei pah uh hi. Pawlkhat in ah zong pen hih lungphona sungah a kisusia vanlena honpi khat a siate pen siansuahna a neihnate zong khua sungah kimu in ah, hih lungphona a neite lam panin ah amau i deih makai numei khat a teel nu uh pen galkapte tawh kimuhkhopna nei in ah thukikupna neikhawm to thei pah uh hi. Hih mipite in ah a deih uh ahi amau i teelkhiat ahih leh thukhen mangpi a sem ngei khat ahi Sushila Karki a kici khat in ah a kitheikhia hi. Mipite lam panin ah amau i lungphona bulpi ahih leh pen sum neksimna omna hangin ah mipite genthei lua mahmah ahih manin ah hih bangin ah om nawn loh nadingin ah amau i muan mahmah makai khat khanto in ah kumpi dingin ah a koih nuam uh cih pen a kimu thei hi. Hih bang tawh kibang lian in ah beisa in ah Bangladesh te in ah a kumpipa uh deih lo in ah lungphona sangnaupangte makai in ah nasia takin ah a neihna uh panin ah amau i lungphonate pen hong lawhcing to in ah amau i deih ahi kumpi thak khat a sempak dingin ah Muhammad Yunus zong hong guang to in ah Bangladesh te dan mah in ah hih Nipaw gam zong hong piangkhia to thei dingin ah zong a kiummawh gam khat zong hong suak to hi. Pawlkhatte in ah hih Nipaw gamte i lungpho dan tawh kisai in ah Kawlgam a lungphona tawh a genteh cih zong kiom hi mah leh amau Kawlgam le Nipaw gam lungphona pen kikhai lua mahmah hi. Kawlgam ah pen lungphona ci-in ah lamkim lampam ah om in ah lungpho cih ciang, saihong lo cih ciang khawng, ahih kei leh vak lo cih ciang khawng in ah suksiatna mate gamtatna, ngongtatna cihte pen mipite in ah kizang het lo hi. Nipaw gam ahih leh amau gamtat pah, a kumpite inn mai a pai susia gawp cih bangin ah hong gamtang to pah hi. Lungphona a nei mipite lam panin ah a deih uh ahi amau i kumpi thak dingin ah Sushila Karki kum 73 a pha khin nu hi in ah, tua nu pen gam uk dingin ah a koih to hi mah leh, tuni tan ciang dongin ah amau galkapte lam panin ah official takin ah kikoih hi cihna thu le la bangmah zong pen nei khia nai lo uh hi. Tua hi in ah hih nu pen a ukpak ding cih ciang in ah a deih uh hi in ah, a manlang in ah galkapte kiangah pen kiteelna bawl kik ding, bawl theih nadingin ah zong ngetna nei uh hi. Hih Nipaw gam mite in ah a deih uh Sushila Karki pen amah a beisa hun in ah pilna sinna a neihna pen India ah pilsin in ah om khat hi in ah, India tawh kizom in ah khantohna lamah hanciam ding zong a lunggulh khat ahi hi. Tua hi in ah mailam ah hih Nipaw gam a te in ah zong pen amah Sushila Karki pen a galkapte uh tawh thukim in ah hong koih zo ding uh hiam cih zong a lunglut huai khat hi in ah, Nipaw gam lungphona tawh kisai le amau i gam ki-uk zia koici dan ciang tung thei ding cih i gennate tua zah a gen suk hi ni.